Masya Allah. Apaan? Panas sekali. Depan magrib, depan magrib. Bau 2 menit. Masak. Betul. Ane to motorku aku ne. Anjay.